Gairing Longsa. Mane, koidin jora twi wngnai, atai lukurokno tamo message rwnai? O, belai belai kheno puilano nokno sa hambai ma rwo. Aswk hachalo phano mo hatai kotor Baba Bormura ter bisi brum brum ni haino taklai mo 2025 ni Ras Purnima ni thik swkang tai salnwini swkang oro tini chwng chati mwswkmani bisingtwi chwng o Baba Bormura terno chwng chengwi laikha. Chini logi tongo chini borok gwnang EM Suhel sir, chini block chairman Sunil Debbarma, social activities oro tongo chini Nirmal tai chini Rajkumar tai chini Kishore Songrok oro kwbangma chini borok. Oro asolo obo chwngbo saimanya. Angbo saimanya, kwbangma bo bosorni simi, bo bosorni simi oro je palaijagwi phaikha. Chwng khnao bini thani, bini thani onek bisi kolokmani swkangno omo o mwtai, oro mwtai tongo hwnwi nai, aboni bo kaisa itihas tongo. Ang a itihasno aswk sana thangliya. Oro bisi brum brum wainwi, kaisa hwnkhe Kartik ni khe ba Agun mas, tai kaisa hwnkhe Choitor mas. Omo hai khe hohom dodomni bisingtwi oro ter khlaijak tongo. Hwnkhe agini tulanai, 5, 6, 10 bosorni tulanai norok nukha na lama, oroni je mondir onek development wngkha, ebong painai phalnai bo aswkno bangkha. Agi rogo kuno din udbodhonni dino chwng suri phita simi rai kwlang thango, borok kwrwi. Keno tabuk khai tini oro nukna, oro jottono manthogo. Sorkari babe BDO saheb, SA Hejamara, forest chini range Subol Singh, tai chini SSG group rok oro tini borok boro kwbangma manwi tubui borok boro tini khulok paikha. Abo hai khaiwi chini lukurokno chwng omono ang kwchangna muchungo, kwchang kwchang bayap sari mela mane tongthok laimani, mela mane milon, oro mili laimani, malai laimani, Khowai sodorni bisingo oro malaimani kwbangma elakani bororok Koilasohorni phaio, Khowai to puram phaio, Agartala ni phaio, khwna hwnkhe mono Aichukni simi lama chakya wngwi thango. Oro tok ratharnai khwna, pun budoi o time o pun ratharya na. Khwna phungni simi ekdom 2ta porjonto. Aichukni 2:30 ni simi sarikni 2ta jora rok oro boli wngo. Omo bagwi lukurokno ang omono koinai, kwchang kwchang khe phailai di, kwchang kwchang khe thanglai di, walai suklai tang di, kephek manwi chawi cycle rok langa ta chalok lai di, kaham kwrwng khai thangmanya bagwi o hatai kotorni Bormura, Baba Bormura terno jotono kaham khai phainai phaina bagwi ang joto lukurokno nokni bisingtwi koio. Sal bwswk, sal bwswk ni bagwi tongo? Saltam tini bo kupulung borok khana teibo bangnai, 5 tarik jora tongnai. 5 tarik sarigo. Lamani thang phai bobo hai subida tei o mela no teno hapangni phaisingni naikoljakma rok tode tong? Tongo to sema koyek bosor no nukha na sema rogo omo agi amotwi tongmani ya. Baithang ang niji ADC hapangni bisingtwi chini Suhel sir tongo, tarpor ororokni jotto chwng poriborton khaikha. Poriborton teibo ma khaikha lama. Tini Khowaini Sonpara, Ratanpur, Khowai sohor, yangni Komolpur twi yang tai Subul Singh ba wngkha yang Belphang twi tei phai nangliya. Khali khe tei wngnai tabuk chini Sunaramni chini takhuk tongo Rajkumar, Bongaigaoni borok tai yang Hejamar twi phai nangliya. Borok waisani industry twi khlaiwi, Sankhola twi khlaiwi, Dosgoria, a Dosgoria ni Aprangkhor, Mudibari twi khe direct lama kaham, lama bo ekdom kaham wngnai. Aboni pore khali teibo lama hamnai. Chwng asa khlaio chini lukurokno naiphaidi. Belai tongthok jaga, twini somosya kwrwi khe agi twi ma tubu gari bai. Tabuk direct oro o supply phaio. Agi current ni somosya tongo, tabuk current ni kunu somosya kwrwi. Jotto digino oro okay. Oro nai naikha sudu Tiprasa simiya, wanjwi bosongni bororok bo. Tabuk taklai simi borokno oro borokno bazaro manwi phalma rok chwng nukha ta oro phaimani. Sir, aswk bosor mela wngwi tongmani, kebo se siya ko saimanya ko bo mole se wngkha. Phiya ba mela ground wngkha khe tabuk phano pila lasiko hwnkhe o mela o je baniya khlaijak rokni bagwi chaitokmung toni tongkhe obo hai set rok tangwi narok. Na, chwng chini kaisa tongo, kaisa khe rest house. Abo rest house jara baire phainai rok borok tong thanani. Aboni pore khali chwng high mast power. solar bai khe ekdom pilala wngnai jat. Abo chwng kainai o chini Choitor masni swkangno oro abo kairijaknai kwcharo current thangma tei uanana kwrwikha. Pura chwng tabuk simna o romdi pasta jaga kaigrakha. Aboni pore chwng miya o swkango chwng jokhon Brahmakundo o aro bo amtwi somosya loge loge no duita high mast, duita to chwng kai miya kho jaga jugu thik khaibaikha. Omo hai khe 5 tarikgo jotono kwcham abo bo haino bak yango Purbo Noagaon VC ni Bakbari, Bak kami o aro bo haino udbodhon khaijaknai phungni 8ta ni somoyo. Sarikni thik 4:30 wngkhai Brahmakundo mela bo, siri sitini Brahmakundo mela. Aro bo a dino no 5 tarikno udbodhon khainai. Hingkhe aro bo omo hai khe omo paima loge loge aro chengmunai ta. Mane simna elaka khe mela bai mela no hai se. Belai ham.